Il nostro obiettivo Ha fatto ritorno in Inghilterra, disonorato e senza soldi Ma resta un pericolo Finirò quel lavoro al mio ritorno Ve lo prometto Ciao, Anne Edward? Salperò per Londra fra qualche mese Sarei più felice Se venissi con me L'Inghilterra non è il posto migliore per un irlandese Pensi di unirti agli assassini? No, non c'è quella vocazione nel mio cuore E tu? Un giorno, sì Quando avrò un mente salda e sangue freddo Ehi là! Entriamo nel cubo! Sei un bravo uomo, Edward E se imparerai a stare in un posto per più di un mese Allora sarai anche un buon padre Of all the money That air I had I spent it in good comfort And all the harm That air I've done Alas it was to none but me And all I've done For once of a wits To memory now Oh, I can't So felt Parting glass Good night Good night And joy Be with You all Oh, all the ways That air I had They're sorry for My going away And all the ways And all the sweet That air I've loved They'd wish me One more day To stay But since it falls Unto my lot That I should rise And you I'll gently Softly crawl Good night And joy Be with You all Good night And joy Be with You all Good night Come mai sapete guidare una barca? La Jack 2 è una nave, Jenny Non una barca Ma come avete imparato? Io... Beh, ho imparato lasciando Bristol E lasciando la mamma? Sai, non ho lasciatola Non sono partito senza salutare Eravamo d'accordo, capisci? Attendo io e tua mamma Lei non diceva così Diceva che volevate soltanto navigare Per fare soldi nel nuovo mondo Ho sempre voluto navigare Questo è vero Ma non per me Per tutti noi Per mantenere lei E te Non Voi non sapevate nulla Scrivevate alla mamma una volta all'anno Ma lei non sapeva mai dove trovare Questo è vero Mi dispiace molto Se l'avessi saputo Non so Forse sarei ritornato Ma non la madre Beh... Non mi motivate Per il lavoro È vero ma Magari l'avrei fatto Posso guidare la barca? Barca? Non vedo barco E tu? Ah... La nave Ovviamente Capisco la differenza Però Ah ma è molto semplice C'è Una nave può trasportare una barca Mentre una barca Non può trasportare una nave Beh... Allora tutto è una nave Se è così Per la mia parchetta Quella che porto nella vasca con me È un buon modo di vederla Riesci a parlare di Kerala in genere? E della tua mamma? No È morta già da un po' Mi manca Non fai niente Andrei a soffermi Non lo so Non credo Era sempre felice con me Un bel po' Ma poi Non tanto Ma non la verevo più spesso Poi È andata vera Io Mi spiace Tutto vero sta bene Non fa niente Ora sei qui E questa è un'avventura Ma senza rischi spero Non posso affrontare con le altre sorprese Vedremo anche una balena Sì È molto probabile E ci sono i pirati Vedremo i pirati No Non penso proprio Allora sai Oh Peccato Volevo tanto vederne uno vero Sai una cosa Jenny Appena cala un po' il vento Ti lascio guidare la Jackdoll Terrai due ultime Prima del frattempo Sì Sì Miss Jennifer Kenway, vorrei presentarmi Jennifer Scott, ve ne prego Mi spiace, io... io... Mia figlia È stata cresciuta da sua madre, Caroline, finché non è mancata qualche anno fa Jenny preferisce usare il suo cognome Ah, perdonate l'ignoranza Io sì, lei non so Padre, aiutami! Questo giovanotto, invece, è un Kenway Che succede, Ethan? Non riesco a vedere il palco Oplala Adesso? Bene, ma non peso troppo Ehi, non sono così vecchio Alla peggio, possiamo sempre uscire di qui e raggiungere tua madre per una cioccolata da white Ti piace l'idea? Sì, vi prego Bene, silenzio ora Grazie! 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 Grazie!